Hake Iran by Israel tabung marke choba nanglai tonglayu. Right hangjak Friday hayaka sukrubaro Israel ro kaisa operation claimani Rising Lion nei air strike Iran ni je nuclear base tongmani borok research tai ajagao slamai tongmani nuclear power slamnai bagi Iran no. Hake Iran rok hamla khlairi rika bongni ajaka tai bongni scientist tongmani tai bongni military head tongmani jotono no a Friday wo pairi khiuka jungsaroi Friday ni aisukni jorao hne saiman mo hake tesa amoni horo Iran rok borno hamla khlaini cheka ballistic missile bai je Israel ni Iron Dome defense system tongmani amo nargimalia o missile no Irani missile no kwbangma hundreds of missile hamla khlaikya Israel no Iran ro hake amono miani kok tumarok chungnungmani norok buskang ro video angriman nukna amo Israel no hamla khlaijamani bongni northern je Israel side facing rogo mia rogo Iran rok bai hake amoni bagai kwbangma Israel ni bo nosto kha nog rok baibai kha building rok baibai kha hake bongni boro rok 10 jon rok lama chokani chungkok tmani bisingti saimangkha besirbak sanan thangkha to jagao Iran nongni tebo je Israel log opuila Friday ni dino bongno hamla khlaimani dino air strike khaimani dino adino tebo kwbangma bongni borok thike brung 100 something nuclear base nuclear slam tongmani amorong nosto khlair japai kha Israel log bai hake tamani bagi borok amsu khaike nosto khlai tong borok tamani bagi krizak Israel log Iran nog nuclear slamani ngake norok kwbangma hayongni kok tumarok rutukne ke saimana no Iran no kwbangma barno Israel no hamla khlaio tai je Palestine Gaza o Hamas je Israel no kherengnai rok amorok joto fan Iran no roi borok no toni wo hnei jeng kok tumani bisingti saimano amoni bagino borok dusman hnei saimano tai tabu Iran no nuclear slamga kai borok Israel lo kirijago bongno paire renani tamani bagi himale norok joto no saimano bongni desh sikon tete jare digi dusman be gurukjak je thuruksa desh tongmani bongni haktor kinar Jordan Syria Lebanon tai Gaza Palestine nok joto no bongni dusman borno hamla khlaio hake amono borok sawo je bongni identity no narnani bagi Israel lok Yehudi Jewish rok borok Iran no tabo amtike muthaknani nangnai hake bongni je nuclear slamai tongmani bong nuclear power nai tongmani bongna amtike muthaknani nangnai hini saw amoni bagi Israel lok Rising Lion nei operation khlaimani Irano ajorao no bongni PM Benjamin Netanyahu sajak bongni ajaga bo borok theinai bongni ajaga bo hamla khlaijaknai haipano Irano nuclear slamnani nai tongmani bongro nuclear power nai tongmani amono muthaknani nangnai bongni ajagani je nuclear je base tongmani amono ses khlaikhina nangnai hayake chini identity tonglakhnai o Israel ni PM saw Israel ni borok rong haike Israel ni borok rok ba amti sawi tongo tai bongni ajagani opposition ok bo amti haike na sawi tongo borok jotono bongni ajagani je party tongnai rok jotono thanchakai amti haike salai tonglai bongni ajaga je kuno ongkhakai jotono borok thancha ngi thangbayo anti choba rong nangkhake bo actor dang tong bo doctor dang tong je sapano ngi tongthung jotono military bisingo haipaibeyo tumani bagi himalaya Yehudi rongni population beleke kom amani bagi borok rungsrung tongmani jorao no military training manao 2 years ama amte hai South Korea rogobo makhlayo haike amani bagi no ulo je kuno ngi thanga haktoro jotono ma phaibe je haine musungnai rokta thanchakai nijine hanon nargnani bagi amte hei choba rok khlayo bongna ajagao hake amno chanan thanga bongna ajagao kaisa thancha tongo hake amno Iran no bo komya hasi norok nukhna kwbangma news je haktor news ta national news nai tongne rok jotono norok koktoma nugino tongna busuk jora tike Iran rok bo Israel no nosto khlai tong hake amoni bagine je o choba choli tongmani tabo hayong rok belekhini kiri jak tamani bagi male ama tabuk choba choli tongmani Israel tai Iran no simi nosto ngya kwbangma hayongo bo nosto ngino tongo bahaike ngake Israel bo mia Iran ni bongni crude oil toni mani ajagao hamla khlairir ka haike amtike kwbangma jagao crude oil ni tabo choba nangi tongmani bagai dam bari hui tongo haike amtike no India bo tabo bari ka beleke loss ngi mano beleke nosto ngi mano hase haike amno Israel bai Iran tabuk choba nanglai tongai mani amoni effect wall haika hayongo beleke hamya effect ngi mano
basically sanang thang ke India wo to mani bagi Himalaya chini India wo crude oil ha ke chung tau petroleum te kabang ma je oil nangi tongmani amo chung vehicle ni bising te oil nangi tongmani machinery rong ni bagi amo joto chung bairani import khlayo 80% hairong no aga amoni bagi India wo belai ke in fact mano amo hamya aga amano je Israel we Iran ni je dusmani ni kok sanang thang pulani simi amo tabu kisa video bai ni amo 1 hour hair video rog nangi thangna hase agi tini amano tabuk je choba nangi tongmani ang amo update dirka agi tinin biram sung nong bukhani kok sairdi je amtike choba nang tongmani norok chara sajak sajak tainaro khorni haktor bising sobono support khai comment bising tiki chawdi o video no sajak like redi te share khlai di channel no subscribe khai di bell icon click khai di je pro katal video dawo nong noro notification sogini ni baki agi jotono kaham tongbai di hambai।